The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "If your brother sins against you, go and tell him his fault between you and him alone. If he listens to you, you have won over your brother. If he does not listen, take one or two others along with you so that every fact may be established on the testimony of two or three witnesses. If he refuses to listen to them, tell the church. If he refuses to listen even to the church, then treat him as you would a Gentile or a tax collector. Amen, I say to you, whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth shall be loosed in heaven. Again, amen, I say to you, if two of you agree on earth about anything for which they are to pray, it shall be granted to them by my heavenly Father. For where two or three are gathered together in my name, there am I in the midst of them." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Sa simbahan, may mga tao nga hindi mo makoreksyonan, nga may ilagid. Sa doktrina, hindi mo makoreksyonan. Sa liturhiya, hindi mo man makoreksyonan. Sa disiplina, pangabuhi parokyal, hindi mo man makoreksyonan. Kailagid gusto. Sa personal nga kabuhi, moral, hindi mo man makoreksyonan bilang Katoliko. Iyagid sundon niya. Nakita na ni Jesus nga may mga members nga budlay koreksyonan, nga padayon gid nga magahimo sang disturbo sa komunidad, nga ma-misbehave, kag may mga misconduct, kay may mga pagbato sa otoridad. Di ano himuon mo kay hindi ni tanan mga santos? Hambal ni Jesus, ari ay muning himuon niyo. Una, tawgon mo siya kamulang nga duha. So ang tuyo, hindi akusasyon, kundi fraternal correction. So hindi mo anay pag-iakusar sa Supreme Court. Hindi anay sa individual, neighbor, friendly manner. Hindi anay sa barangay captain, di pa. Kamulang anay nga duha. Kundi kanami, individual nga dialogue. Dialogue anay, personal, I mean personal dialogue. Di kundi siya mamati, ambalya, di second level na eh. Pangita ka sang testigo na makaprove nga amo nang iya obra. Dalon mo duha o kung tatlo. Mambal saya, ho-o amo ka sana. Ho-o ako man biktima mo sina. Ho-o pattern sa behavior mo na. Ho-o hindi lang kapila, kundi kaplima ka beses mo na ginhimo. Ho-o may epekto. So naglapad na. So dalon mo ang duha o kung tatlo. Halingi na sa command ni Jesus. Again, hindi magkondenar, kundi nga magkonbinsi. Nga ay tuod, no? Hindi nagid ako kabutig sini. Oo, ato. Ikaw man, biktima man sa akon nga, ubrato, ikaw, amuman, amumanto. Hindi lang tatlo, pulo. Hindi mo nga mga patterns of behavior mo. Okay. Ang doktrina mo nga, sala. Oo, amo na ginambal mo sa amon. Ginambal yan. Oo, ginambal yan na to. Na, hindi, may pureba. So, lain na siya ng level.
Kung maghinulsol siya, solbar ang problema. Pero kung di maghinulsol, kag mabato, hambal ni Jesus, amo na ang pagsugid mo sa otoridad sang simbahan. Ti sa parish priest eh, basta faith and morals lang, liturgy and doctrine. Parish priest eh, hindi tanan-tanan to nga gagmay to nga mga istoryahan nyo, sugid nyo sa parish priest. Kaya hindi inayamo na ang ano. Pwede man lang ninyo maistoryahan. Kaya oras gani parish priest ang mag-desisyon sa amon party, obispo dayon diretsyo, tibudlay na. Kaya ti otoridad na nasang simbahan, wala ka na yabato. Kaya may otoridad na siya, nundinaya, superior, inferior na na. Lain niya sa pareho ka mo, upod ka mo, maglibel ka mo. That's why wise ang ambal ni Jesus. Niya, tisugid mo sa simbahan, sa otoridad sa simbahan, kaya hindi na siya mag-listen. Siyempre, kung otoridad na sa simbahan, kaya hindi pa siya mag-listen, ika-fourth level, i-excommunicate siya. I-declare siya nga wolves in sheep clothing. I-declare siya nga gapakatoliko siya pero hindi katoliko kaysa la doktrina niya. I-declare sa otoridad sa simbahan nga laba kuno-kuno nga katoliko, kagasunod sa katoliko, nga siya man ang nag-oppose sa pagkakatoliko. Official nga i-declare sa simbahan para maseparar ang mga karnero sa lobo. Tapson ang sanga nga patay na. Hindi nga napatay, hindi nga tapson mo, buhi pa, hindi. Kundi patay na siya, tapson ta. Pinito sa gina-declare mo lang ang iyang error. Okay, may proseso na mo. Ginwarningan na siya, ginambalan na siya, gintagaan na sa chance nga mag-repent, gintudluan na siya sa eksakto, iyagid sundo niya nga sala, tapson. Goodbye. Excommunication. That's why ang excommunication, hindi nga sakto ka tapos ginpahalin, kundi nga sala ka pero kapabilin ka paghihapon sa sala nga ina, bisan pa nga gin-remind ka na, gin-warningan ka na. So excommunication, damo nga mga theologians kin-excommunicate, kaya ang doktrina nila sala, kinatudluan sila sa Muslima, panindugan gid nila. Optional celibacy. Why na na? Hindi na na optional celibacy sa Katoliko. Dugay na na. Oh, yung optional celibacy. Kaya po. Dismiss eh. Timo to ka optional celibacy mo sa imo simbahan. Pero pabilin ka nga pari. Tapos, oppose mo ang ginatudlo sa simbahan thousands of years ago. Na muna. Kaya ma-optional celibacy. Pari, pwede ka pang asawa. Out, dismissed. So, hindi tungod nga malain sila, kundi nga sila ang nagpakalain sa ilang kaugalingon, kagindeklarar. Wala ha, gininstitute, deklarar sang simba. Ginwarningan ang tao. Hindi ka magsunod, sini-error. Taas na yung level. Karon sa Ebanghelyo, natingala ka, naging suportaran ni Jesus. Ang balya, I say to you, whatever you bind on earth shall be bound in heaven. Whatever you bound, you lose on earth shall be loose in heaven. So kung otoridad ka, kulba, budlayan ka man, yat, sakto ni Lord ang ginobra ko. Ang balya ni Jesus, basta sa office mo, kag sa otoridad mo, bilang obispo, bilang santo papa, kag nahimo ang tanan nga proseso, kung anong desisyon mo, desisyon sa langit. Basta hindi lang unfair, hindi arbitrary, hindi personalan, kundi sakto nga proseso. Kaya nagasiling ako sa imo, kung anong desisyon sa otoridad sa simbahan, desisyon sa langit. Now, may last level, wala naghangdira, ang bal ni Jesus, ti ano yung himuon sa mga tao? Pwede nag-excommunicate na to, kag na may otoridad na, kag may marka na ni Jesus. Hambal ni Jesus, hindi pangamuyo ka mo eh. No, halimbawa sa hambalya ho, amen, I say to you again, if two or three on earth agree on earth about anything for which they pray, to pray for it, it shall be
directed to them by my Heavenly Father. So ang tatlo to ka witnesses, 2 and 3 kay ina mo, 2 and 3 witnesses, wala to nag, wala ka mo ginpati, hindi ka mo mag-chismis, kag mag-vindictive. Hindi nyo pagsunugid-sugid to. Anong himuon nyo? Tipon ka kung mag-prayhan nyo pag ina nga tao nga makabalik. Amo nang bal ni Jesus. Forward 2 or 3, okay, now 2 or 3 witness mo. Subong manog-pray na sila. Where 2 or 3 are gathered together in my name, there am I in their midst. Te, ara, yung pasunog ginaano kita ni Jesus. Paternal correction, primero, and then reproof, nga may mga proofs, 2 or 3 or more witnesses. Kung di siya mamati, otoridad na sang simbahan. Ang otoridad sang simbahan, di makulbaan nga base sa lani. Basta saktong proseso, kagsaktong motibo, fair, kinamarkahan sang langit ang inyo desisyon bilang otoridad kay kamo ang representative sang langit, diri sa duta. Di magkulba-kulba para sa kayuhan sa komunidad. Pero ang mga tao, hindi magkondenar sa gin-excommunicate, kundi padayon sila magpangamuyo. Agod, bahala na ang Diyos sa iya. So, kita nyo, personal, group, authority sa simbahan, Diyos. So, i-pray mo na lang sa Diyos, kay iya na sang Diyos nga level, ina nga problema. Amen. Merciful God, you healed those afflicted by pestilence through the ministry of your servant, San Roque. Give us the same spirit of compassion that implied him to sacrifice his own life in the service of those impaired by disease. This we ask through Christ our Lord. Amen.